Чӑваш Енӗн ҫамрӑкӗсемпе мӑнаҫланма пулать. Ҫакна вӗсем кулленех ӗнентереҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Мария Мамаева та вӗсен йышӗнче. Хӑйӗн куҫӗ япӑх курать пулин те ыттисем пекех пысӑк ҫитӗнӳ тӑвать. Нумаях пулмасть вӑл ишессипе Раҫҫей Кубокӗн ҫӗнтерӳҫи тата призерӗ пулса тӑнӑ. Ишес енӗпе тренировка пуҫланиччен хӗр шӑм-шака ӑшӑтмалли хусканусем тӑвать. Ҫирӗп кӑмӑллӑ, тӑрӑшуллӑ Мария Мамаева Иркутск облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аталанма пур май та пултӑр тесе спортпа туслӑскерӗн ҫемйи Мускава куҫать. Ҫапах та тӗп хулара вӗсене йывӑр килнӗ. Мамаевсем Шупашкара килме шутлаҫҫӗ. Кунта ҫӑмӑл, пурӑнма меллӗ пулнине пӗлтерет хӗр ачан амӑшӗ. Мария халӗ 18 ҫулта. Бассейнпа вӑл 14 ҫулта чухне туслашнӑ. Кунран-кун ҫитӗнӳ тӑвать. Ишес енӗпе Раҫҫей Кубокӗн ӑмӑртӑвӗнче сакӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ – ылтӑн. Унччен маларах вара паралимпиецсен ҫуллахи вӑййисен призерӗ пулса тӑнӑ. Мне нравится сам процесс. Я очень люблю находиться именно в воде. Мне вот нравится приходить на тренировки, плавать. Это ну, прям доставляет мне максимальное удовольствие. Тӑрӑшуллӑ пикен тренерӗ Геннадий Ясько 2019 ҫулта Донецк хулинчен хӑйӗн ывӑлне хоккей енӗпе аталанма пулӑшас тесе Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Марийӑн куҫӗ курманран Геннадий хӗр ачана ятарлӑ хатӗрпе бассейн вӗҫне ишсе ҫитесси пирки асӑрхаттарать. Малашне вара ҫамрӑк тата пысӑкрах дистанцисене парӑнтарма пултарӗ. Шупашкарта шыв енӗпе ҫыхӑннӑ спорт тӗсӗсен керменне хута ярӗҫ. Ӑна тӑватӑ ҫул хушшинче туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Мария вара унччен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытса аслӑ пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗме ӗмӗтленет. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.